Lo gi mer eraus bei d'Lisa Jacqué. D'Lisa ass erëm eng Kéier, mengen ech, bei Convis. Genee, do gesinn ech et schonn am Ring stoen. Wat ass dann elo do ugesot, Lisa? Ëm wat geet et hannert der? Jo, ech sinn erëm bei de Éischten ukomm. Hei bei mir ass elo de Concours vun de Charolaisen direkt hannert mer am gaangen. An op där anerer Säit lafen d'Aubracken. Ech wëll nach eng Kéier kuerz drun erënneren, do leeft grad déi Kou, déi ech virdru gekämmt hunn, ganz fläisseg. Hoffe mer mol, dass se vläit herno iergendwéi gutt plazéiert ass, dass ech mäin Job gutt gemaach hunn. Mee nieft mer hunn ech awer hei de Gerry Ernst stoen, dee mer bestëmmt e bësselche méi hei zum Concours vun de Charolaisen soe kann. Also kämme schued sécher näischt. Jo, mir sinn hei beim nationale Charolais-Concours. Mir hunn elo déi 3 Deeg praktesch Concoursen, wat relativ eemoleg ass. Limousin, déi feiere ganz grouss 50 Joer. Déi hunn immens vill Béischter hei. D'Charolaisen ass e bësse méi bescheidene Concours, ëm déi 20 Béischter. Mee wéi der sécher op de Biller kënnt gesinn, eng ganz héich Qualitéit. Mir hunn e franséische Juge hei, deen dat jugéiert. Deen ass och selwer Ziichter an deen ass Expert am Fong, fir dat Klassement hei ze maachen. Ok, also mir gesinn dat elo wahrscheinlech net esou op den éischte Bléck, dat mat der ganz héijer Qualitéit. Wéi kann een dat dann erkennen? Mä do ass eng Kéier u sech den, wat mir de Rassestandard nennen, wou da ganz genee beschriwwen ass, wéi e Charolais muss ausgesinn, wat dee vun anere Rassen ënnerscheet a wat déi Béischter deeër Beschreiwung am nootste kommen, wat se ebe besser an der Qualitéit sinn. Mee da sinn awer och nach aner Saachen, wat mir soen, fonctionnel Merkmaler, wéi d'Korrektheet vun de Been, dat heescht, déi mussen eng bestëmmte Stellung hunn, relativ parallel falen, am hënneschte Been musse se eng gewësse Wénkelung hunn, genuch, awer net ze vill. An dann eben d'Qualitéit vun der Rass, dat gesäit een am Kapp, dee muss breet si vun uewe bis ënnen, mat enger breeder Schnëss. An dann natierlech, hei geet et ëm Fleeschrassen, do ass d'Bemuskelung immens wichteg. Mir hätte gär e breede Becken, dass déi Kéi engersäits gutt kalwen, dass, well wann d'Kallef gi verluer gi bei der Gebuert, dann ass am Fong d'ganz Akommes hin, well hei si mer bei Mutterkuhhaltung a Fleeschranner. Ech mengen déi hannert eis, déi sinn net esou averstanen hei. Mir réckele mol bëssen no vir, hei ass eng déck lass. Si dréinen elo an, jo, d'Mammekéi natierlech, dofir Hei einfach bëssen Action am Ring. Dat heescht elo de ganze Rescht vum Weekend kann een regelméisseg, egal wéini dass ee kënnt, dauernd hei Concourser gesinn. Jo, also muer hu mer e groussen Dag nach vun de Limousinen. Do hu mer de ganzen Dag bis hallwer, also 4 Auer mol sécher Concoursen. Dono hu mer eng super flott Attraktioun, dat ass eng Stee. Dat ass ganz spannend. Do hu mer 25 Béischter, déi versteet ginn. An dann fir e Sonnden hu mer moies nach e Jongziichterwettbewerb. Do geet elo net ëm d'Schéinheet vun de Béischter, mee ëm d'Kënne vun de Jongziichter, fir e Béischt méiglechst positiv duerzestellen. An dann nomëttes hu mer nach eng Kéier Defilé, Defilé vun de vun de Béischter déi gewonnen hunn an och nach e klenge nationale Championnat, well bei de Limousin do hu mer en internationale Concours, do sinn och Auslänner derbäi, awer eis national Béischter sollen natierlech och ausgezeechent ginn a kënne Champion ginn an esou weider. Super! Also Dir héieren, hei am Convis Ring leeft wierklech déi ganzen Zäiten eppes, vu Concoursen iwwert eng Stee, wierklech eppes ganz Interessantes. Vläit hunn ech jo och d'Chance muer eng Kéier luussen ze kommen an Soss fir de Rescht, ech bleiwe vläit nach e bëssen hei, ech kucken där Kou do nach no, ob déi eventuell dann duerch meng gutt Aarbecht vläit virsteet. Ech soen Iech dat bei menger nächster Reportage. Villmools Merci Gerry, an da ginn ech zeréck un de Studio. Merci Lisa, du fills dech einfach wuel mat deene Béischten, dat mierkt een. Gëschter hat et iwwregens och gefrot fir nach eng Kou ze wäschen, dat wäert da méi spéit am Programm sécher och nach de Fall ginn.